Shalom lekulam, Chodesh Tov Umvorach. Tuni isei diu hi Elul lha kisemthah ding dan chungchang thu, kisemthah apoimo dan chungchang thu toh, ni 40 chungchang thu, ni 40 apoimo dan, chukit le tshuva kisemthahna ban le Slichot halakha neocha sei utin. Elul lha hung lhun ta ahile, Elul lha hi alarm ahi ti chu. Jingkah ikitho diu kona, jingkah example a, pung 6 a natonga che ding nahile, pung 5 beh a alarm nakoi ngai chu. Nakisah ding kah, na-ethah ding kah, nahanot ding kah toh. Hitobang ma a chu Elul lha hi ipi alarm ham iti ahile, Rosh Hashanah toh Yom Kippur a dinga alarm hi hon hi ei chu. Chijeh a hi, hiche alarm hi nidang lai khanga chu, ipu pateu khang lai a chu, houin a Elul lha hung lhung vah ding ahitai tia hi asei teng leu, amit takip hi akitang lhu jing jiuve ti chu, kicha behseh uva, Yom Kippur hung lhun ding, Rosh Hashanah hung lhun ding, Judgment Day ahung lhun ding hi agel uva ahile, tija uva kitang lhu jiuve chu. Hichen geiya hi Yom Kippur, Yom Hadin, Rosh Hashanah ti hi ana kichat u. Ipi jeh ham iti ahile Pathen boltheina, Pathen judgment pa hi atahsan uvin aging uve ti vetsah ahi chu. Tu eiho khanga hi Rosh Chodesh Elul ahung lhung tai iti jongle nahsah kinei lou e chu, imacha a kigel pha lou e chu. Ale itobang ham ti hi Maggid Miklem kiti pa in Judgment Day ahung nai cheh cheh ahile, example khat ape intin, mi khat pa hin, sumkolvei mi khat hin, athil sumkolvei pa chu athil juh ding pa hi mun khat a agalah intin, hiche agalahna a kona hi border hi akhel ngai. Border khat akhel ngai intin, hiche border a hi custom officer ho dimset set ji ahi chu, check um ji. Chijeh a hi ipi ti polut ding ham, ipi ti khel ding ham, border hi ipi ti khelpi ding ham ti hi alungkham tai ti chu. Ale mi khat ahin mudoh in lampi jouse hi coachman khat ti taute. Amapa chu agoi ta chu. Hinge, agoi nana vanga chu alungkhamna chu ipi ham iti ahile, hiche coachman pa hin eipui lhunga border eikhelpi ahitah jongle sum tamtah einehpi thotho ding. Custom ten eimat tah hijongle jail a kaum lo kit ding. Lungkhamna kivat lou hi chu ama hi. Abul atil a pat a, sumkolvei mi athil agalah a pat a hi lungkhamna anei ta chu. Ahivanga, hiche lampi hepa, amigoi pa hi alungkham naisai poi ti chu. Ajeh chu amapa hi khatvei cha ana kiman khalou hi chu. Chijeh a hi lungkhamna ahet lou, lungkham mong mong lou. Achuti ahile tiva sakol kangto laiya hung uvin tin ahin pu ta chu, ahin pu uva ahile, hiche sumkolvei pa chu hile chun abul atil a pat a lungkham sa hi a, amigoi pa chu hile lungkham mong mong lou, lungkhamna neocha mat khalou. Hinla border ahin nai cheh, ahin nai cheh, ahin nai cheh uva ahile, hiche amigoi pa jong chu, lampi hepa jong chu, alungkham cheh cheh in, atija cheh cheh e ti chu. Ale, hiche lah a chu, sumkolvei pa, amigoi pa, sakol. Hiche cheng thum lah a chu, sumkolvei pa chu abul atil a pat a lungkham ta. Amigoi pa border anai cheh cheh ahile bou lungkham pan. Hiche lah a chu koi ham lungkham lou, imacha jong hepha lou chu koi ham tile sakol chu ahi chu. Hitobang chan a chu mihem te ho jong hi jat thum i um u. Jat thum ho lah a chu Elul ahung lhung tai, ahung kiti a kipat a hi judgment ding agel a, Rosh Hashanah hung lhun ding, Yom Kippur hung lhun ding agel ahile, tijatna a dim intin, Pathen ginna a dim intin, Pathen in ipi ti kathu eitanpi ding ham ti hi kichatna nei pumin hinkho amang e ti chu. Anina te ahile, khohsahna anei lou. Elul chu Elul hi jing e, atiu. lha mei mei bou hi la, atiu. Rosh Hashanah nikho teng le bou khun, nachang sala ginna neocha anei u. Yom Kippur ni a jong ginna neocha, nachang sala anei nana u. Hichu anina te. Athumna te ahile, ima chaona asah lou. Rosh Hashanah chu ipi ham jong helou. Yom Kippur chu ipi ham jong kichatna a jong neilou. Occasion tile. Phat hung lhung mei mei dan a agel u. Rosh Hashanah ahile, Happy New Year tina mei mei a anei u. Apple toh khuiju neh ding ahi, ati uva, Happy New Year, Happy New Year, mo ati jing u. Occasion mo lhun lhun dan a agel u. Tichu, sakolpa tabang chu. Hitabang ma chu Harav Simson Pinchas iti pauvin. Ihinkho uva hi Pathen in eikhoto lou, eingailu lou, eilungset lou hihen lang hile, tuni nikho a keng lamjot theina, khutcha theina, mitna mu theina, kampao theina, biljah theina ho hi eipeh lou diu ta chu. Hiche, tuni geiya nanei pa hi, nachonphat jeh a nanei nakihisah ham? Nachonphat jeh a nanei hilou ahi chu. Ipi jeh a nanei nalai ham? Ipi jeh a lam najot thei nalai ham? Ipi jeh a khu namu thei nalai ham? Tile, Pathen mi ngailut, mi khotona jal mei mei a hi ahi chu. Hiche ho jouse hi vet ahile, Pathen hi vahchoi, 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 choi jing ding. A mitzvah ho hi bulhit, bulhit, bulhit jing ding dol hi ahi chu. Tuni ni geiya ithilmu pau hi. Mit inei u, kam inei u, bil inei u, nah inei u, lhingsel a inei u. Nishmat kol chai a isei u. Ka kam hi, twikhanglen kinong tabang khu hihen lang hile, aphat asina, kijom kijom a, tanglou hila ka vahchoi ding nahi, ivahchoi diu dol hi ahi chu. Ahivanga, eihon imacha ihet phah lou. Ajeh chu free, free, free. Thil jouse hi free a idon don jing u, free a idon don jing dan uva ikigel phat uva hi, ingaina seu. Ingaina se phat uva hi, Pathen judgment pa jong hi kichatna ding pa hi ilung uva um thei talou ahi chu. Tun veleu chun, Rambam in asei intin, Elul lha ahung lhun a kipat a, tijatna a dim a, kichatna a dim pa chu Pathen atahsanna chu first class ahi ti chu. Hiche, hiche ho tabang chu Pathen tahsanna dim, Pathen tahsanna a dim momo. Pathen tahsanna dihtah a tahsan ho tin ahin tin. Maggid Midubna in alekhabu Ohalei Yaakov kiti lekhabu a chu, tua eiho hinkho hi, eiho loi tabang ho hi, Elul ahung ti, Elul ahung lhun jongle imacha nahsah kinei lou. Nahchangsal a Yom Kippur ahung lhun a, Rosh Hashanah ahung lhun a hile, nahchangsal a kigel nana. Chong chu 50% ham kahepoi. 100% lhinglou mei thei nalai. Angaina dan a kikhop ding ahi, tina meimei a kikhom tabang bou a i um nalai u. Chuchu Maggid Midubna in alekhabu, Ohalei Yaakov lekhabu a chu asei intin. Example khat apeh a. Mi khat hi khothah a hung kichou lut. Houin thah a kikhom. Houin thah a kikhopna houin a jong chu, akoma tou ho, houin sunga mi ho hi, hetpi ding, kihetpi ding, kingaingalpi ding, kivoppi ding ti hi lunggel anei poi ti chu. Akikhom a ache a, kikhop kikhen le in akijot chu hi jeng. Shalom umlou, ma shalomcha umlou. Nadamdam hinam, inko ijat nahiuvam, sopi ijat nahiuvam. Ipi na natoh am, khuti a, aduda, kidohna umlou. Houin a ache, akikhen, kikhop kikhen le, in akijot kichai. Ale iti teng le, houin mite ahoupi am, iti ahile. A insunga thil ahung lhun a, occasion ham, azkara ham, ipi ham ahung lhun ahile, Gabbai pa nahchangsal a ahoupi chu. Gabbai pa koma hi, hiti ti ni le hin, yahrzeit ahilou le, azkara kanei ding ahin, mipi ho koma neiphonpeh inlang, minyan kangaicha e, ati nana ahi chu. Chumasanga chu mipi angaichat no. Chumasanga chu atoukhompi ho, ajet ave atoukhompi ho koma chu ahoulimpi o, ahoulimpi khalou pi a. Aman. Kin anei di phat na bou chu, mi pian ngaichat pan ahi chu. Ale hitabang ma a chu, iti ting le hin, mihem in, mi jouse hi poimo asa am, iti ahile election ham, houin a election ham, community a election ham, ipi ham ahung um ting le bou hin, amit thakip hi poimo asa ahi chu. Chi masanga chu koi houpi kham jong asa lou, koi salom ti kham jong asa lou, imacha ding ati lou. Hinla election hung um ding ahile, amit thakip vote chu poimo ahi chu. Chia chu amit thakip chu nadam hinam, naphat u hinam, panpi nangaichat nam, khuti am, aduda hung um pan ji e ti chu. Hitabang chana chu, eiho mihem te ho jong, Juda ihi e, Juda kahi nai ti hetna meimei ding le a symbol meimei dinga hi Sabbath na achangsal a ikikhop u. Kashrut na achangsal a ijui u. Kashrut lah a jong chu, mo kashrut, khalavi basari, sa toh bongnoi lheh khen ding ti meimei tabang meimei a bou ijui u. Sa kosher lah a jong chu ipi ham, khalak e, aduda e, badatz bet Yosef e, ajat jat e ti ho hi iga khul sese kit talou piu chu. Amin meimei a Juda kahi, akilanna ding meimei tia hi Sabbath init u. Ale, mitzvah atamjo hi ibulhit lou. A sign meimei ding ho bou hi ibol u, Sabbath ikikhop meimei u, Kiddush iga man nana u. Ahivanga chu, Kiddush meaning ipi ham? Na thucheng sei jouse chu a meaning nagel detdet hinam? A word, a word na, a thucheng, a thucheng a nagel detdet lou ahi chu. Kiddush man ding ahi akiti jeh a naman chu hi jing. Kikhop ding ahi akiti jeh a houin nahung chu hi jing. Hiche chu ipi jeh a nahung o, Juda kahi ti na proof na ding meimei a nahung, namo hung hung hi chu. Hinla, Rosh Hashanah ahung nai a, Yom Kippur ahung nai a hile Pathen ging mipa chun, Pathen he mipa chun, Hidur Mitzvah ahin bol pan ta chu. Kum lhung kei a chu Sabbath naga man chu, Sabbath nakikhop chu, Kiddush naman chu. Kiddush naman a, an naneh a, naneh chai a Birkat Hamazon jong chu, imut suh pumpum ham, kino tah ham, a naman kit nalai, Pathen vahchoi mong mong kahe, tia lunggil tah a, a thucheng, a thucheng a khu nasim lou ahi chu. Trarararat, tia na brush tho jing. Hidur pa umlou. Naman chai le, na imut ham, kholai nalen ham, ipi ham hi jing. Chula a chu, hoilai a Mishnayot simna ding hoilang gei ta o. Tehillim sim ding hoilang gei ta o. Divrei Torah sei ding hoilang gei ta o. Sabbath la ho, lunggil tah a, kipah tah a, lunglut tah a sah ding pa hoilang gei ta o. Rabbi Ezra Attia in ipi asei em tia ahile, Sabbath nia, Pathen ngailu tahbeh le Sabbath ngailu tahbeh chu ipi ti kihe am tia ati chu. Sabbath ni an tui tah an neh chai a, aneh chai chai a, ipi abol am ti chun, aphotchet ahi ti, koi ahi aphotchet ahi ti chu. A an neh chu a imutpi a, a imutpi pai a ahile amapa chu Sabbath ngailu tahtah, Pathen ngailu tahbeh, lunggil pumpi, thisan pumpi a ngailu ahipoi ti chu. Bol ding ahi, ti meimei a bolpa ahi ti chu. Hinla, atahtah pa chun, an aneh chai ahile, an aneh chai ji, tahbeh jeh a chu, Pathen vahchoina, Pathen a kipana, Divrei Torah, hapta lhung kei a Torah jil khalou pan jong an jil. Sam sim khalou pan jong an sim. Sabbath ni chu Pathen vahchoi nikho, Torah sim nikho a man lou ding chu pamai asah. Hichepa chu original ahi ti chu. Ale, veleu chun. Mitzvah pa chu ibol tau chu. Hinla, mo bol bol lou. Sign hina ding meimei a. Juda kahi nai ti photchetna ding le, ga hetna ding meimei a. Lashon hara sei le, sei lou ding pa jong hi, ikhohsah lou. Thu ijah le, imo sei chop chop u. Thu tincheng jong imo jah jah nom u. Ipi thu suh tamo, ti hi imo jah jah nom u. Thu sei ding, sei lou ding jong, lunggel a gel det det lou, mo asei hi jing, Pathen in ipi ti ei judge ding ham, Pathen in kathu ipi ti ei tan ding ham, ti alunggel a umlou. Seithei ahi nai, atia, mo asei, mo asei, sei jing. Miswak ho jong hi lunggil tah a bol dih lou, bol ding ahi ti jeh a mo bol bol ho. Hiche ho jouse chu Rosh Hashanah ahung lhun ding kon, Yom Kippur ahung lhun ding kon, beh le hin hiche ho hi lunggil tah a bol got ngai chu. Sabbath jong, ahi ding dol tah a Pathen hou mong mong kahi, Pathen kicholdo ni ahi, kipa ni ahi, ti pa hi gel puma, Kiddush iman teng jongle, gel dit det ding, athucheng a hi, ipi bol kahi ham, ti hi kihet ngai chu. Ale, ni 40 eipiu Pathen in, Elul lha a kipat na hi, Yom Kippur tokah hi ni 40 um intin. Hiche ni 40 pa hi, Shemot bung 33 chang 11 na a chu, Rashi in, Moshe Rabbeinu in, Sinai mol a Torah sang dinga hi thumvei kijom a che ahi, ti chu ni 40 le jan 40 hi thumvei kijom a che. Athumvei channa pa chu Elul lha. Rosh Chodesh Elul ni a kaltou a Yom Kippur ni a hung kumsuh. Hiche jeh a jong hi eihon, hiche ni 40 sunga hi kisihna inei uva, Slichot simna inei u. Hiche ni 40 hi apoimo dan pa chu sei leu hen. Nineveh khotpi te jong chu Pathen in ni 40 chance apeh a, ni 40 sunga amahon jong khaodip pum kisil ma kisihna anei tah jeh uva chu Pathen in angaidam a. Chukit jongle Maharal Miprag iti pauvin, ni 40 sung thil in bol a, ni 40 sung thil in bol a ahile, leiset akhel lamdang thei dan hi kidang ahi ti chu ni 40 hin. Hitobang ma a chu, Gemara Masechet Nida, Daf 30 Amud Aleph na a chu, numei in jong nao ahin vop a pat na khu. Nao ahin vop a kipat na ni 40 sunga khu, anao vop khu, atui tobang bou hi nalai ahi ti chu. Tui meimei bou hi nalai ahi ti chu. Ni 40 jou teng le bou khun, naosen chu mihem lim le gong hung suh pan. Agong hung potdoh pan. Ni 40 jou le. Ni 40 masang sese a chu atui hi nalai chu. Ni 40 jou chet le khun, alim le gong pa hung potdoh pan ji. Hitobang ma a chu Gemara Masechet Menachot 99b na a jong chu seibe kit intin. Naosen chu hung kivop ma pat na, numei in naosen ahin vop ma pat na, nao ahin vop ma pat na, ni 40 jou le khun, ni 40 sunga hi lhagao jong anei lou chu, a form jong kiform nailou. Ni 40 jou chet le khun, Pathen in lhagao jong ahin hetlutpi pan ahi ti chu. Hitobang ma a chu, ni 40 sung chu ikisem thah uva, kisihna inei uva, mitzvah, kisuhhat bena, kikhel lamdangna inei uva ahile, ni 40 sunga chu, Pathen in, ihinkho masa jouse, ichonsetna masat jouse jong hi abona arap gam ahitai ti chu. Ipi jeh a chonsetna rap ding kiti hi poimo ham? Iti ahile, hinkho chesa, phat chesa a, ichonsetna ho, ithil phalou bol ho, hiche ho jouse Pathen lunglhai louna ding ibol khah ho, hiche ho jouse hi arap ding ahi chu Pathen in, ni 40 sung hoitah a ikisih uva ahile. Ipi jeh a poimo ham, itile Pirkei Avot a, Maaseh Avot, Siman Lebanim, ati ho. Mipa in, aneo a pat na, hinkho ahin man dan dungjui, ahung chon dan dungjui jui a hi achan anung ajui ahi ti chu. Achapan jong ahin copy ding, achapan jong ahin bol ding ahi ti chu. Ti chu, midah keneged midah, kiti ahi chu. Hitobang chu nachapa in nang nunchan chan, nang khan chan chan, nang hinkho man dan dan a hinkho ahin man louna dinga hi disconnect ngai chu. A disconnect na dinga chu, ni 40 sung Pathen in, ni 40 jou teng le chu, ni 40 sung chu akisih mong mong nai ti ahin mu ahile, lhagao thah, Gemara Masechet Menachot a kisei banga, lhagao thah nahin pe ding ta chu. Chuti ahile, nang nahi talou ahi chu. Nidang a mi phalou pa chu nahi talou. Hitobang ma a chu, Pathen in, Noah khang a jong chu, twisang aletsah dinga chu. Ipi jeh a twisang len ham tile, mihem ho chonse thei val tau. Jonthang hoi, guchat ne, Avodah Zarah e, Pathen tahsan louna e, aja chonsetna jouse achonse u ta chu. Hiche hi chonsetna ho jouse chu disconnect bol a, suhthengna dinga Pathen in ipi abol am tile, ni 40 le jan 40 go ajuhsah. Hiche ni 40 le jan 40 go juh chun, chonset masat ho, khang masa ho chonsetna chu anoimang. Hitobang ma chu eiho jong tu khanga, ni 40, Elul lha apat Yom Kippur tokah ni 40 sunga hi, kisihna inei uva, Sam sim ngailou pan jong tunia kipatna Sam ahin sim lhon a, mitzvah jong lunggil tah, ngailutna neitah a in bol uva, kikhopna ichi, kikhom a ichi teng jongle taona mang dinga ichi uva, kikhom dinga hilou ding, taona mang dinga. Chutia le Pathen in amapa hi akikhel lamdang nai, akisih nom e, akithah sem nom e ti chu ahin mu teng le chun, hinkho thah, lhagao thah nanpeh pan ding ahi chu. Abana, tshuva thahat dan, kisihna thahat dan veleu hen. Kisihna tshuva bol kiti jong hi mitzvah khat ahi chu. Rabbeinu Yonah in Shaarei Tshuva chapter number 1 na a chu, mi khat tou chun achonsetna hi postpone abol a, tshuva bol ding postpone abol ahile, tuni nikho a nachonset chu kisihna naneilou a, kisemthahna naneilou ahile, nakisemthah lou nikho ho jouse jong chu athahbeh a nabol bol jing tabang ahi ti chu. Example a chu, Monday ni a chu chonset khat nabol. Ahile Tuesday ni a chu, Monday ni a nachonset pa chu nabol talou pi chu. Hijongle, tshuva nabol lou. Tshuva nabol lou, Pathen koma ngaidam nathum lou, tshuva nabol lou, nakikhel lamdang lou ahile, niseh a bol bol jing pa tabang nahitai ti chu. Monday niseh seh a nabol hitalou in, Tuesday ni a nabol, Wednesday ni a nabol, Thursday ni a nabol, Friday, Saturday, Sunday a nabol. Akisem ahi ti chu, multiple ahi chu. Multiply kibol ahi chu. Chijeh a chu, kisihna, kisemthahna, thilse ibol khah a, chonsetna ibol khah ahile Pathen koma ngaidam thum ding, nungjot talou ding. Hiche ibol pa chu nungjot talou ding. Chuti lou ahile Pathen in a strict cheh a nathu atan ding ahi ti chu. Nidang a chu hinge, chonset khat nabol ahile Pathen in, hiche chonset pen tah atia, imacha lou a nangelpeh chu. Ngaidam nathum ahile, okay, ati jing, nangaidam jing. Rav Aharon Kotler kiti in, Mishnat Rav Aharon, vol 2, page number 19 na a chu, mi khat tou in Elul lha sunga hi tshuva abol lou a, kisihna anei lou ahile ti chu. Ajeh chu Pathen in Elul lha hi mihemte kisihna ding lha mong mong a apeh. Aban le Elul lha hi soma khat Maaser ahi banga chu, Pathen a di mong mong, kisihna nikho a man di mong mong a eipeh u ahi banga, koi tabang hiche Elul lha a kisihna neilou a chu, Pathen in hiche nikho a kipat a, hiche kum lhung kei a hi strict tah a alahpeh ding tai ti chu, ahinkho man hi asuh strict cheh cheh ding ahi ti chu. Hinge, hiche Elul lha masang langa chu achonset kha ahi jongle Pathen in, Pathen koma ngaidam athum meimei ahi jongle mo ngaidam jing ahi chu. Ipi aduda ve sese lou a, hisap kitab um sese lou a hi amo ngaidam jing. Elul lha kisihna nanei lou ahile, Elul lha jou a kipat a hi Pathen in chonsetna nanei kha ahi jongle strict tah a alah ding tai ti chu. Strict tah a alah ding in tin, ngaidam nathum teng jongle, aduda ima jouse akhol ditdet ding tai ti chu. Hiche chu kum seh le kal cheh, kal cheh, kal cheh ding. Strict cheh, strict cheh, strict cheh, cheh, cheh ding. Hitobang ma a chu, thil hi Pathen in loupi tah a eipeh u. Elul lha chu kisihna dinga eipeh u hi a, kisemthahna dinga eipeh u hi a, ahon leiya hung kumsuh leu hi a, shiur masa isei bang uva chu. Pathen chu Bati Legani Shir HaShirim bung 5 chang 1 na chu. Bati Legani, Kahon leiya kahung kumsuh e. Nataonau ngai dingin, nachonsetnau puma hin putou dingin, hin kaitou dingin kahung e ti chu. Akhalti yari im divshi, khuiju chu aphang pumpum in kane ati chu. Nachonsetnau pumpum in kahin kipuhtou uve. Akou a neikou popo leu ati chu. Chijeh a chu, Pathen in hichen a hi thilpha eipeh u, hibanga thil loupi, lha loupi eipeh pau chu eihon imacha louva ikoi uva ahile, ahiche chu chun eibolchah diu. Strict cheh a, ithu atan ding ta chu. David lengpa jong, Lengte khatna, bung 1 chang 1na a chu. Ateh nungin, David lengpa ateh nungin, pon ijat asilpeh vang uvin, lum asa thei tapon, ati chu. Dap asah sah jing ahi ta chu. Ipi jeh ham iti ahile, Leng Saul, Saul lengpa, pon mong, apon, asongkhol achekeh peh jeh ahi ti chu. Chijeh a chu pon kitin asuhlum thei talou. Mishlei, Proverb bung 13, chang 13 in, thil khat chu nanuisat ahile hiche nanuisat pa chun nachunga hung chu ding, nachunga hung leng ding ahi ti chu. Nang gotna hung pang ding ahi ti chu. Ale, David lengpa toh Saul lengpa chu. Saul lengpa hin, aleng hina David lengpan achudoh dan a agel a, chijeh a chu tha ding, suhchimit dinga hi ahol hi chu. Saul lengpan David lengpa chu tha dinga adel ahi chu. Nathat dinga hung chu, Torah dungjuiya jong, nathat dinga hung chu, nang nakiven masat ngai chu, nang jong nakiven thei chu, nakivenna dinga mitzvah ahi chu, nakiven thei, nathat dinga hung le, nang jong ama naletha thei chu, mi nathat dinga hung chu. Chijeh a chu David lengpa in ipi asei em? Kangailu e, kalungset e, Saul lengpa hi kathat nom poi, ati jeh a chu, avon joh chu atset peh ahi ti chu. Nathat dinga hung chu natha ngai chu la. That lou a nang ipi jeh a pon joh nacheset peh o? Nakipe pa, nabol ding pa bol lou a, nabol lou ding pa joh nabol jeh a chu, chijeh a chu lum nasa, pon kitin nasuhlum thei talou ahi ti chu. Hitabang ma a chu Elul lha sunga nakisem thah lou a, Pathen in kisem thahna ding mong mong a eipeh u. Semtil a pat a eina khenpeh u, eina sempeh u hijeh a, hiche lha a nakisem thah lou a, Pathen anaiya aumpeh nan nakou lou ahile, imacha lou a nakoi tina ahi chu. Chijeh a chu, Pathen in nahinkho hi strict cheh cheh a, athu atan ding ahi chu. Kohelet Rabbah in jong asei, Rabbeinu Yonah in Shaarei Teshuvah a asei banga chu, Kohelet Rabbah bung 7 chang 15na a chu, gucha tamtah hi example ape intin, Elul lha sunga kisem thah ding dan pa chu. Gucha tamtah hi jail a um u, lengpan jail a ahetlut. Amaho hin, hiche jail a pat a hi jamdohna ding hin, ko alai uve ti chu. Ko alai uvin tin, jamdoh tau. Jamdoh uva, alah uva, mingol pen pa khat hi ajam poi ti chu. Chuchu Zohar lekhabu in, Zohar Chadash kiti lekhabu in, hiche laiya ajamdoh ho loi chu, ipi toh antekah ham iti ahile, chonsetna neiya, chonsetna nei jeh uva hi, achonsetna uva pat a jamdohna ding hi angaito ahi ti chu. Hiche ko alai pau chu, tshuva ahi ti chu. Kisihna ko. Hiche a kisihna ko, tunnel a jamdoh pa kithol lut pa chu, tshuva bol pa ahi ti chu. Ajamdoh lou pa chu, Pathen in Chodesh Elul, jamdohna ding tunnel, jamdohna ding ko napeh a, najamdoh lou ahi chu. Ajeh chu ipi jeh ham hiche jail a pat a jam ho chu. Punishment, jail a punishment aneh diu chu nomlou uve chu. Hiche punishment neh ding anop lou jeh uva chu jam ahiuva, ajam lou pa chun punishment kangai chai, punishment kadei e, atina tabang ahi chu. Hichea chu lengpa in ahung mudoh a, nasopite jouse jamdoh uva, naloite jouse jamdoh a, nang ipi dan a jamdoh lou ham atin, a punishment chu akhao cheh in agot uve ti chu. Ipi jeh ham, itia hile, lengpan punishment napeh diu, jail a tang ho punishment apeh ding chu, nangin, imacha ding kati poi, imacha kham kasah poi nati tabang ahi chu. Hiche lai a hi, ipi ham a problem chu, tua isei u example pa chu. Midang ho chu, ajamdoh ho chu jamdoh tan tin. Ajamdoh lou pa chu ipi dia jamdoh lou ham tile, injo le jamdoh ing katin, eikiman kit hen lang hile, a punishment pa hi sang cheh khante ati, akichat jeh jong hi mai thei chu. Hinla, Sefer Divrei Moed kiti. Divrei Moed lekhabu hung in tin, page number 28 na a chu. Jail ngah pa hin, jail a um ho koma hi, hiche lai jail a hin um u hi, ni ijat ham khat jou le, nakikhai lih soh kei diu ahi. Koima ong thol din um pouve, tia hi thu apeh chu. Hiche jail a um ho chu athi ding ngen chang ahiuve chu. Kikhai lih ding ngen chang, khai lih ding ngen chang a um ho ahiuve chu, jail a ho chu. Hiche ho loi chu, jail ngah pan. Chance nanei u. Najamdoh thei uva ahile, navangphat u. Najamdoh thei lou uva le, nangho vangset. Atin tin, hiche a khat ho loi hin, aching ho loi chun, ku alai uva, jamdoh ta chu. Jamdoh uva, khat pa hi jamdoh lou. Guard pa ahung a hi, ajam lou pa chu amu in tin, tunnel namu a, ku jamdoh na ding namu a, najamdoh lou. Nang vang hi athi nom mong mong nahi ti chu. Hiche a chu, ipi ham jildoh thei tile. Tua chu, hinge, ajamdoh lou pa in jong isei u. Ajamdoh lou pa chu eikiman kit hen lang hile, punishment sang cheh ding ahi ti chu. Jam in lang, jam hih jongle chun, nakiman kit hen lang, nakiman kit hih jongle. Tua chu najam lou ahile, athi ding thotho nahi chu la. Thi ding nakichat lou hi o. Najamdoh lou ahile, thi ding nakicha poi tina ahi chu. Chujeh a chu lengpa in, ajamdoh lou ho chu thi ding ahi, tia punishment agon pa chu, rule asem pa chu, imacha lou a nakoi tina ahi chu. Hiche imacha lou a nakoi laitah pa chu, punishment sang cheh in tin, nathi masanga hi namit akeu doh diu. Kisim, jamdoh na ding ku namu a, namit a namu a, najamdoh lou. Namit akal doh diu, nathi masanga. Nakhut atan diu, thi lou a. Nakeng atan diu, thi lou a. Chuteng le bou, nan khailih diu ahi chu. Tua ajamdoh ho loi chu, ahingdoh hitau chu. Thina a kona hingdoh hitau chu. Chujeh a chu Elul lha hi Pathen in jamdoh na ding ikisih nau, ithilse bol ho, ichonsetna hoa kona jamdoh theina dinga ku eipeh u. Tunnel eimusah pau chu hintin, chua chu ijamdoh louva, ikisem thah louva, ikithah sem louva ahile, Elul lha jou tengle, chonset neocha nabol khah tah ahijongle Pathen in a strict cheh a thu atan ding ta chu. Aning akah jouse ahin khol ding ta chu. Hiche lai leiset a hi, mihemte thudol a chu hile, court a che inlang, mi natha pet a chun kalunggel a vang tha ding kagel poi, kalunggel a hin puhnatna kanei e tile chun, hiche nalunggel pa chu kana hi ve ta. Ahivanga Pathen koma chu tilou ahi chu. Nalunggel a, nalunggel dihtah, nalungsung dihtah a nakisem thah a, nakithah sem ahile, Pathen in asang e ti chu. Ale, lengme naseh jong hi, Sanherib in akaimang a chu, Babylon lengte in akaimang uva chu, amapa hi drum tin sung ti taute. Drum tin sung khat a hi ahen uvin tin, hichu drum tin noiya chu mei ati u. Mei ati uvin tin ahile, tao tah chu upai nei talou. Ama hi Avodah Zarah hou hi ei chu. Leng Manasseh hi. Milim semthu hou. Hiche drum tin sunga chu akoi u, drum tin noiya chu mei ati kit nalai u. Hiche phat na hi hung kigeldoh tai chu aneo laiya, apu in ana hil. Devarim bung 4, chang 30 na a kisei chu. Apu Hizkiah in. Apa kati na, slicha. Apa Hizkiah in aneo laiya ana hil in tin, hiche hi iti hijongle nahaimil lou ding, hiche bung le chang hi Bible chang hi ana simpi ji. Na chunga ima jouse chu henlang hahsatna, gimgentheina, boina jouse. Ima jouse chuta jongle Pathen a kinepna ding hi kinemlel hih in. Itobang dinmun hita jongle chun Pathen in, Pathen koma ngaidamna thuma Pathen nakou pou le Pathen kihetmosah lou ding ahi ti chu. Ajeh chu, napu napate Abraham, Isaac, Jacob te koma ana kitepna chu geldoh ding. Achate akoma hung tao tapou. Kisihna dihtah nei a hung tao tapou chu asampeh thotho ding ahi ti chu. Chuchu ageldoh phat na chu Pathen in ana kou ta chu. Kakou ding in tin, tua hi Pathen kakou ding. Aman jong eihung san dih lou ahile, milim semthu dang ho toh kibang chan ahi bouve, ati chu. Amasapen a chu, milim semthu ho chu ipi ipi te ham chu akou ta chu. Amin ho chu kahepoi. Hiche chu koiman ahung huhdoh lou. Achaichaina a, tua isei u Devarim bung 4 chang 30 pa chu ageldoh in tin, Pathen in ana geldoh ta. Pathen, kahin kou ding nahi in tin tua hi, nang jong nei huhdoh jou lou ding ahile, thakhat khat nahi ve, atin tin. Ahivang chu akou ta chu. Pathen akou ahile, vantil te in, Manasseh taona chu, Pathen kom alhun louna teitei ding hin vankot jouse akhah uve ti chu. Akhah uvin tin ahile, Pathen in, ipi asei em, vantil te in Pathen koma hi Pathen, Manasseh taona hi nangaipeh mong mong lou ding ahi, atiu, ahivang Pathen in, kangaipeh lou ahile, khonung le michonse hon, Manasseh a jong angaipoi anti diu, kisemthah jong leng kanapoi anti diu ahi, tilona anei diu ahijeh in, kangaipeh angai e atin tin, akiseh a kavot alaltouna noi hi, neokhat avit vang e ti chu. Avi vangin hiche ong vang kah a pat chun, Manasseh taona chu angaipeh e ti chu. Talmud Yerushalmi, Masechet Makot, bung 2 halakha 6na chu, chihna hi adong uve ti chu. O chihna, mihempa chu achonsetna ahile ipi lo ding ham, tia adoh uva ahile, chihna chu Mishle hi a, Proverb hi a. Proverb bung 13, chang 21na a chu, a answer chu, chulai chu kijih. Ipi ti asei em? Mihem chu achonset le ipi lo ding ham tia adoh uva ahile, amapa hi punishment pe ding, gotna pe ding, ahinkho lhung keiya nisim niseh a gotnan abop ding, tia chu adonbut. Ahile themgaopa adoh uva ahile, mihem chu achonsetna ipi lo ding ham tia themgao adoh uva ahile, a answer chu Ezekiel themgao bung 18 chang 4na a chu, michonse chu athi angai e, ati. Chujou a Torah adoh uva ahile, Torah ipi lo ding ham michonse chu, ati ahile, Torah in adonbut in tin, korban hin choi hen ti chu. Pumgo thilto hin choi hen lang hile, achonsetna chu kingaidam ding ahi ati. Achaichaina Pathen in answer apeh in, Pathen adoh uva ahile, Pathen in answer apeh a, michonsepa chu akisemthah ahile, kangaidam ding ahi, ti chu. Hiche phat chu itih lai ham, Elul lha. Kisemthahna, kisihna nanei a, ngaidamna thum ahile, imacha dang ngailou, Pathen in nangaidam ding ahi jeng Elul lha ahi. Ahile, Psalm bung 90 chang 3na a chu, Vatashef enosh ad daka ti chu. Teshef enosh ad daka. Ipi kiseina ham? Mihem pa chu daka geiyin hin puilhung in ti chu. Daka. Daka chu Ivrit thucheng a. Daka chu a spelling Dalet Kuf Aleph. Hia, a spelling. A spelling a kona chu chonsetna ho aseina ahi ti chu. Hiche chonsetna ho jouse a kona hin nungpui tin ahi chu. Hiche chonsetna ho chu, a chonsetna ho chu a spelling a pat a chu mudoh thei a um intin. Dalet Kuf Aleph hia. Dalet a kona chu ipi chonsetna ham? Daka. Daka ahung kiti ahile ipi chonsetna kiseina ham tile, Dalet a kona koudoh thei chu dam. Dam chu thisan, thisan su. Ale Kuf a pat a la. Kuf a pat a koudoh thei chu Kochavim. Idol worship. Milim semthu ho. Ale, Aleph a pat a la, ipi chonsetna min kikoudoh thei ham? Isha, jonthang hoi. Hiche chonsetna thum ho hi, chonset lah lah a huise pen hitau chu. Abulpi, ajungpi ahiuve ti chu. Chonset huise pen. Hiche chonset huise pen a ana chonse hita jing jongle chun, Elul lha a hi kisemthahna nanei a, ni 40 sung kisemthahna, kikhel lamdangna nahin nei ahile, Enosh, Vateshef enosh ad daka. Hichen geiya nachonse hita jongle chun, chuva nabol ahile Pathen in nangaidam ding ahi ti chu. Ale, Rabbi Elazar ben Durdaya iti pauvin, Masechet Avodah Zarah 17a na a chu, chuva hi itobang ham, Rosh Chodesh Elul, Elul lha hi itobang ham, iti ahile, jamna lha ahi chu. Chonsetna a kona jamdoh ngai ahi chu. Gin ngai ahi chu, Rosh Chodesh, Rosh Hashanah toh Yom Kippur hung lhun ding hi gin ngai ahi chu. Hichea kona hi jam ngai ahi chu. Chonsetna a kona. Ale example a khat ahin pe intin. Mi khat hi in hoitah, nei le gou hoitah, loupi tahtah nei, ahao a haosa jing, nom asa asa jing. Nikhat hi agamsung uva hin siren ahung ging tai. Hiche siren a chu, hiche siren chu ipi jeh a ging ham tile, mi that ho hung u, mi chom ho hung u, amu mu asuhset u, amu mu atha u, mihem jouse atha u, thil jouse hi noimang, suhmang dia agot uvin tin, kho khat a hi hung lenglut u ta chu, hiche kho a chu, tua isei pau chu. Kho banga nei le gou tamtah neipa chu. Hiche siren ajah a chun, aum thim bet dem. Anei le gou it in aum dem, aum ahile ama pumpum a kithat ding ahi chu. Hitobang dinmun a chu hung um teng le jam teitei ding ahi chu. Every second is diamond hung hi ding ahi chu. Second khat a delay chan a, ahinkho danger na noiya akoi. Chukah a chun imacha khohsah thei ve, anei le gou huhdohna ding lunggel nei hih ve ta. Minute 5 bou nei ti taute, minute 10 bou. Chukah a chu aloi le pai ho koma goodbye tina ding phat jong anei lou pi chu. Agangthei pen a inkote akipui a jam ding agot ding. A car a start ding, a gari a start ding, jam ding ahi chu. Every minute chu poimo ta chu. Hitobang a chu Elul lha. Ni 40 sung chu, ni 40 sung sese hi poimo ahi chu. Jam got ngai ahi chu. Nakhongai ahile, mi that ten nahung phah pa diu ahi chu. Siren agin ta ahile, najam ngai ahi chu. Najah a pat a hi second khat jong miss go lou a najam ngai ahi chu. Elul lha hin, Shir HaShirim, Song of Solomon, bung 6 chang 3 na a, Ani ledodi vedodi li. Kei na ngaipau, na ngaipau chu kei kahi ti chu. I'm your beloved, ati. Hiche athucheng pa hi, athucheng pa bana chu, ani ledodi vedodi li, abana ipi kisei em, haroe bashosanim. Zohar lekhabu, Ita Zohar kiti lekhabu Shemot a chu, Parashat Shemot a chu, Shoshanim chu, rose pah chu, rose pah khun na ijat anei am ti chu. Na ijat anei am tile 13 anei e ti chu. Hiche 13 chu Pathen mi khotu mi lungsetna 13 ho. Slichot sunga in sei diu. 13 attribute of mercy, merciness pa khu. Hiche chu iti teng le function ding iset nam. Iti teng le hiche Pathen mi ngailut mi khotuna 13 chu iti teng le kilang ding iset nam. Iti teng le hung pholdoh ji ham tile Elul lha sunga hi. Iti kihet o. Hiche Pathen mi ngailutna 13 chu Elul lha sunga akihong ding iset e. Aum ding iset e ti chu hoiya kimu am. Tua abung achanga chu. Ani ledodi vedodi li. Chu a first alphabet jouse chu, first thucheng jouse chu lakhom le chun, ani a chu Aleph, ledodi a chu Lamed, vedodi a chu Vav, ledodi li a chu Lamed na lah kit ahile, Elul, potdoh e chu, Elul lha. Ani ledodi vedodi li chun Elul lha akoudoh, a spelling masa sese chu ilah khom ahile. Chujou a chu ipi thucheng um kit uva, haroe bashoshanim. Rose pah ve dingin ahung e, ati pa thucheng kisei. Rose pah chu na 13 anei. 13 chu ipi toh tekah ham. Ipi jeh a rose chu amanchah ham Pathen in. Iti ahile, 13 attribute of merciness pa, Elul lha hin kakoi e, ti eihetsah nom jeh uva. Ale ni 40 sung hiche chu. Ni 40 sungin ani ledodi vedodi li kahe ti chu. Na ngailu pau kahe, na gang pau tabang kahe ati chu, iti chen ham iti le ni 40 sung. Itin het o, iti ahile. Tua a spelling isei pa. Ani ledodi vedodi li chu Elul lha chu abulpatna spelling sese chu hi a tun. Achaina spelling sese chu lakhom kit le chun, abona Yud ngen, Yud ngen, Yud ngen hi chu. Ani a jong Yud a kichai. Ledodi jong chu Yud a kichai. Vedodi jong Yud a kichai. Li jong Yud a kichai. Yud chu gematria a, numerical value a 10. 10 chu li vei igop ahile ijat potdoh am. 40, ni 40 potdoh. Hiche, Shir HaShirim bung 6 chang 3 in eihil nom u chu. Elul a pat a ni 40 sung ahin, Pathen in, kangailut kami khotuna 13 chu kakoi e, ati na hi chu. High holiday. High judgment. Thutanna nikho loupi ahung lhun masangin, hiche formula thum ho chu kakoi e, mangcha uvin lang, kisemthah uvin, jamgu uvin, tunnel, leiku kan laipeh uve, ngailut khotuna leiku. Ajamdoh lou chu khailih ding. Ajamjam chu avangpha. Chukit jongle, Elul lha potdohna thucheng ho, Bible chang ho jouse ve leu hen. Devarim bung 30 chang 6na a jong chu, Umal Hashem Elohecha, et levavecha, ve'et levav zarecha, ati chu. Pathen in nang lungsung le nachi, naji, nachate ho jouse lungsung achep atan ding ahi ati chu. Lungsung chep tan ati chu. Ipi kiseina ham? Rabbeinu Yaakov in Baal HaTurim a, Baal HaTurim hin jih pa in, hiche thucheng isei u, Amal Hashem Elohecha et levavcha ve'et levav zarecha ti thucheng a kona jong hi thucheng li hin Elul lha akoudoh kit e ti chu. Hiche chun ipi vetsah ham, Elul lha sunga hi ipi bol ding eidei jeh uva kisei ham tua Bible chang chu itile, hiche Bible chang hin, Elul lha sungin nalungsung cheptan in, ati chu. Nalungsung cheptan in kitina chang Bible chang a chu Elul spelling potdoh thei kit nei chu. Ipi jeh ham iti ahile, hiche lha tengle hin, Pathen toh nakigamlhatsah thei thil jouse a konin kikangsen atina ahi chu. Hiche nakikangse pa chu lungsung cheptan ahi chu. Pathen toh nahin kigamlhatsah thei ding thil jouse a pat a nahung kikangse ahile, nalungsung cheptan pa nahi jing. Nakikangse louva Pathen toh haimilna cheh cheh nading, Torah sim thase cheh cheh nading, thil ho naboipi a, in nahung lhun le phone navet, TikTok navet, ajat jat navet, film navet, Meitei film navet. Hiche ho jouse chu nabol ahile Pathen toh nang kikah a kigamlhatna hung pang uva chu mo loi chu. Hichun nalungsung disturb ding. Pathen nangailutna le Torah nangailutna disturb thei ding thil ho a konin kikangsen tina ahi chu. Aban kit na, Rabbi Yaakov, Rabbi David Abudraham in, Tzedakah Lederek kiti. Page number 114 na a chu. Uva LeTzion, Goel Ushave Pesha. Hiche thucheng a pat na jong hi Elul potdoh thei kit in tin. Hiche a kona jildoh thei kit chu Zion a huhdoh pa hung ding. Amapa chun koi ho chu hung huhdoh ding ham? Achonsetna a kona kisemthah ho. Ushave Pesha. Achonsetna a kona kisemthah ho. Chu Zion a huhdoh pa hung tengle, hung huhdoh diu ahi, hung huhdoh tha ding ahi ti chu mo loi chu. Gemara Masechet Sanhedrin 97b na a chu, hiche lha a hi kisemthah ahile, exile a che, i lhagao exile che ho. Physical exile hihen lang, lhagao a exile hijongle, hiche ho jouse hi anungpui khom ahi ti chu. Lhagao exile hi ipi ti che thei ham? Nalunggel pumpi napaodoh le exile nachena a na um nalai. Ale, ichonset tengle mihem hi ichonset tengle, i lhagao lengmang hi chu, parashat masa chu kasei a, i parasha va kasei tan tin, parasha Re'eh a chu. Lhagao vahmang pa hi, ichonset tengle hin i lhagao spark, i lhagao vah hi. Avah lah a, i lhagao vah lah dinga thengtho penpen pa hi vahmang ji chu chonset ibol tengle. Lengthang ji, lengmang ji. Hiche a lengmang ho jouse hi gahuikhom ji ngai chu. Nahuikhom jou tah a hi tikun nachai theilou ding. Chulai mission on a leiset a nahung pen louna pa hi nachai theilou ding ahi chu. Hiche hi huikhomna dinga hi example a chu tun nachonsetna dungjuia hi nalhagao a spark pa alen man jong hi a distance pa, agamlhat dan pa hi apoh ahi chu, nachonsetna apoh ahi chu. Nathilse bol pan. India lang pehpeh, Thailand lang pehpeh, China lang pehpeh, Japan lang pehpeh, chuho lang pehpeh ahung galengmang thei. Ale hicheho jouse khopkhomna dinga chu China nagache ngai ta, Japan nagache ngai ding ahi chu. Nakhopkhom dinga hile. Hitabang chu aumlouna dinga chu, nakisemthah a, tshuva nabol a ahile. Uva LeTzion, Goel Ushave Pesha. Gemara Masechet Sanhedrin 97b in. Elul lha sunga hi tshuva nabol a ahile hicheho chu tahsa tah a gache ngailouva nakhopkhom thei ahi. Elul lha a tshuva nabol le. Chutilou ahile nache ngai ding ahi chu. Ale, Shemot, Exodus bung 21, chang 13na a chu. Ve'asher lo tzada, veHaElohim hina leyado, vesamti lecha makom, asher yanush shama. Mi khat tou chu, sakap ham, gamkap ham, gamlenga, gammanga hung na ahi, hetkhel jeh a, Tup jeh hilou a, mi khat atha kha ahile, ajamna ding khu kakoipeh e ti chu. Ajamna ding, aga kiselna ding mun kakoipeh e ti chu. Hitabanga hetkhel jeh a tha kiti hi Pathen in nanbolsah ti nei chu. Ahivang nang natup hilou, Pathen tup jeh ahi intin. Hijeh chun Pathen in akiselna ding mun kakoipeh e ti chu. Hiche thucheng a jong hiche, hiche verse a jong, hiche verse a kona jong hi, thucheng li ho a kona hi Elul kikoudoh kit nei chu. Ipi ahil nom nau ham? Tup mong hilou a, bolkhel kha jeh a mi khat atha kha ta ahile, Pathen in ajamna ding mun kakoipeh e. Hiche a chu kakisel ahile, amithate in kut in ahung tha theilou ding ahi chu. Hichu ipi aseina ham? Elul lha. Kum lhungkeh na chonsetna chu, Elul lha hi chu vabolna a nahin nei ahile, Elul lha chu khopi kiselna ding, khopi pa tabang chu ahi ti chu. Chijeh a chu Rabbi Yaakov Abuhatzeira in asei. Hiche ni 40 sunga, Elul lha ni 40 sunga kisemthahna neipa hi Satan in permit aneipoi ti chu, amapa toh akhahna ding chun permit aneipoi ti chu. Atongkha theipoi ti chu. Elul lha sung, ni 40 sunga kisemthahna inei ahile, hiche Mekadregim ho hin, Satan holoi hin, eitohkhah theilou, permit aneilou, eisuboi theilou diu. Chukit jongle, ni 40 sung, hiche ni 40 sung hi, Elul lha, Rosh Chodesh Elul hi, Rosh Chodesh Elul a pat a hi, vana taona kot jouse kihong ahi ti chu. Hiche taona kot hi itih chan gei kihong ham? Neila service chan. Neila, Yom Kippur a Neila service jou a kipat a hu kikhah chu kum lhungkeh a kikhah. Kikhah, kikhah, kikhah a, Elul, Rosh Chodesh Elul lha hung lhun le kihong kit ahi chu. Aban kit le, Elul lha sunga ichu vabol u eikithopi ding u, asubailam ding ahi. Esther bung 9, chang 22 na a chu, Umishloach manot ish lire'ehu umatanot le'evyonim. Hiche lha sunga, Elul lha sunga hi tzedakah, charity peh jong ihat na ahile, tzedakah tatzil mimavet, Mishlei a Solomon lengpa in, tzedakah hin mihempa hinkho ahuhdoh e, ati banga chu, hiche lha a hi Pathen in Rosh Hashanah ni le khun athu atan ding ahi chu. Tukum thi ding ham, tukum hing ding ham ti atan ding. Hiche a kona meidil a lut ding ham, gotna lut ding ham, judgment a lut ding ham ti hi atan ding hintin. Hiche a kona nakihuhdoh theina dinga chu tzedakah, charity. Hoiya kijih am, Esther bung 9 chang 22 na a, thuchengpa chun Elul akoudoh kit ahi chu. Ish, Ish a kona chu Aleph nalah ding. Lire'ehu Lamed, umatanot Vav, le'evyonim Lamed, Elul akoudoh kit. Elul lha sunga tzedakah ha bolpa jong chu lhagao thina ding, lhagao thu ahilou lama, aphalou lama kitanna dinga kon ahuhdoh thei e ti chu. Chijeh a chu Amos bung 3 chang 8 in asei. Koiham humpi gilkel lunghan, humpi lunghan pen gin jah a kicha lou ding ati chu. Aryeh, Ivrit pao a humpi chu Aryeh hi a. Aryeh spelling chu Aleph, Resh, Yud, He hi a. Aleph in ipi koudoh am? Hiche nikho ho a kichatna neilou pa chu humpi naneh ding ma chu. Aryeh spelling a pat a iti nikho khu ham kichat ding chu. Aleph chun ipi koudoh am? Elul. Elul lha sunga kichatna neilou. Achonset jeh a ginglou, Pathen kicha chomlou, kichatna neilou. Pathen, Aryeh pe ngei chu, humpi pe ngei chu, ipi jeh a nakichat lou o? Ipi jeh a nahsah a nakoi lou o? Donse a nakoi lou hi o? Aleph in Elul akoudoh ta. Resh, Aryeh spelling a Resh in. Rosh Hashanah. Yud in Yom Kippur. He in Hoshana Rabbah. Hiche ho chenga kichatna neilou, kicha lou a chu, humpi in abahchai ding tina ahi chu. Elul hi Aramaic pao a Elule kitin tin. Ipi ham tile spying, kikhol ngai ahi chu, spy bol ngai ahi chu. Ichonsetna ho, cheshbon nefesh, nahinkho mandan ho, nakigel phat ngai ahi chu. Aban kit le, Elul hi numerical value a, gematria ikhuna hile, 67 potdoh. 67 potdoh intin, hiche 67 chu thil dang ipi khu 67 um ham itile, Bina. Bina chu chihna, hetkhenna, intellectual ti ding ham, intelligence ti ding ham. Hiche Bina chu avetsah ahi chu. Hiche Elul lha sunga hi, Isaiah bung 6 chang 10na a chu, alunga agel ahile, alunggel dungjuia chu kisemthahna anei thei ding ahi ti chu, nachihna mangchan lang kisemthahna nei gon. Nahatna nga a, nathisan na nga ahile, nakisemthah lou hel ding ahi chu, kathisan eino hen, katahsan eino hen, nati ahile, nano lou hel diu ahi chu. Nalunggel namanchah ngai ahi chu, nalunggel, nalunggel, nachihna. Kisihna nanei got chu, natha sia si jing ding ahi chu, ahivanga, nachihna mangcha tang hiche nathaset chu, athupi poi tin gel in lang. Nachihna namanchah lou ahile, nang thanop le thanop lou dungjuia nachi ding ahile, iti jong thanom hih ve ta chun. Chijeh a chu, nachihna mangchan ti chu, Elul lha teng le hin nachihna mangchan lang, nalhuh mangchan lang, kisemthah ding ngaiton. Aban kit le, Gemara Masechet 61 A na a chu, Amud Aleph na a chu. Elul lha sunga kisemthah ding apoimo dan. Tishrei lha ahung lhun jou nung lang peh a, Rosh Hashanah ahung lhun jou nunga, Yom Kippur ahung lhun jou nunga kisemthah sanga, chilanga kipat a chu, nanthai, nanthai, nanthai pa chu phachom jo ahi ti chu. Gemara Masechet Berachot 61 na in asei banga chu, numei nungjui sangin, humpi nungjui aphajoi ti chu. Hiche chu ahilchetna, Mekor Chaim kiti, Rabbeinu Bachya in hilchetna ape intin, ban le Derech Chokhmah kiti lekhabu in jong hilchetna ape intin, ipi asei ham. Elul lha hi ve leu chun, Elul lha a kisemthah ding pa chu, apoimo dan pa chu. Elul lha masanga chu ipi lha um am? Av. Av lha um ahi chu. Hiche Av lha chu, horoscope ti taute. Horoscope sign a dinga zodiac kiti ham, hiche sign a dinga khu ipi ham iti ahile lion hi chu. Av lha chu horoscope sign a dinga lion hi a. Ale Elul lha chu a horoscope a dinga, horoscope sign a dinga ipi ham tile Virgo ati. Virgo chu ipi ham? Khangthah numei. Av lha chu Leo kiti a, Leo chu lion. Alim a dinga lion. Elul lha chu Virgo. Alim a dinga numei khangthah. Chijeh a chu Elul lha hung kichai teng le ipi hung lut, ipi lha hung lut ding ham, Tishrei lha hung lut ding ta chu. Elul lha masang Av chu jui in ti chu. Lion nungjui aphajoi, numei nungjui sangin lion nungjui aphajoi ti chu. Lion chu ipi hi o, lha masa chu. Lha masa chu lion toh tekah ahi a, chuche chu anungjui in ti chu. Ale tu lha, Elul lha hi, a horoscope sign a dinga numei khangthah lim hi chu. Chuchun avetsah chu, Elul lha jou a kut hung lhung, Tishrei. Rosh Hashanah teng le bou kisemthah ding gu hih in atin ahi chu. Rosh Hashanah teng, Yom Kippur teng le bou kisemthah sanga, Hichu numei nungjui tabang hi. Lion nungjui chu ipi ham? Lion av jou jou a hin nungjui chu Elul hi chu. Elul lha sung chun kisem thah in tin ahi chu. Tun Slikhot a neocha lut u hitin. Slikhot hi Elul lha hung lhun a pat a kisem hi Arba Turim Siman 581 na a chu kisei a. Hiche hi jankhang kim, jankhang kim jou, jankhang kim masang hilou. Ajou teng a pat a kithou ji in tin, Slikhot kisem pan ji ahi ti chu. Ipi jeh a Elul lha a pat a hi Slikhot kisem ham iti le, Pathen in ichonsetnau eingaidam nom dan dan u chu eingaidam nom jeh uva hi Pathen in Moshe Rabbeinu hi ni 40 le jan 40 ngaidam thum dinga Sinai mol a akou tou kit ni chu Elul lha ahi ti chu. Rosh Chodesh Elul a kaltou a, Yom Kippur ni a hung kumsuh a, Pathen in, Salachti kidvarecha, nathumnau tabang chun kan ngaidam tauve, ati. Hiche chu, hiche jeh a chu, Elul lha a pat a hi Slikhot hung kisem. Ti chu a main source hi a. Slikhot na hi iti teng le sem phal a, iti teng le sem phal lou ham iti ahile, jan, kho hung thim a kipat a, Arvit a kipat a hi. Arvit a kipat a, nisa, ni hung lhum a pat a, asi hung doh a pat a, ni lhum a kipat a, jankhang kim masang gei hi Slikhot sem phal lou. Hiche hi Satan te phat, thilha te phat ahi ti chu. Akinelna jat jat ho chu seidang katin, shortcut a kan sei jing hintin. Hiche phat ho hi Ben Ish Chai ho Kabbalist dungjuiya jong, hiche phat na hi hat dihset u. Ni hung lhum a kipat na hi, hiche evil power ho loi hi, amaho hi hat dihset u ahi ti chu. Hat dihset uvin tin nangin hiche sunga hi, ipi ham, Slikhot na gasim teitei ahile Slikhot sunga chu 13 mercy, 13 attribute of merciness hung kisim ding hintin, hiche bang chu na gasim ahile amaho loi chu na gachou tabang ahi ti chu. Hiche evil power ho chu hi. Thilha power ho loi chu. Ale, chutabang chan a chu Arizal in jong asei intin, Arizal in. Arvit hung kisei a pat na, ni hung lhum a pat na hi tzedakah ho jong bol lou ding ahi ti chu. Tzedakah bol lou ding. Tzedakah ho na gabol a, ipi ipi ho na gabol a ahile, amaho loi chu na chou ahi ei chu. Chijeh a chu Arizal in jong adam lai sunga chu Kabbalat, Arvit ahin man a pat hin tzedakah ho jong abol ngai poi ti chu. Ale Slikhot chu hiche sunga chu sim phal lou. Adang jouse a phal. Okay? Jankhang kim jou a kipat na, nilhum tokah a, ajing nilhum tokah a hi sim phal Slikhot. Hicha chu nang na kichu cha chu. Ahoi chungnung chu hile, jankhang kim jou a sim chu hoi chungnung hi a. Okay. I sim teng le, Slikhot, jingkah langa, Shacharit masanga sim ho, ti ho hi hung teng le, Birkat HaShachar, Birkat HaTorah khu sei teitei ding. Birkat HaShachar sunga, Birkat HaTorah khu sei ding. Aban le koi tabang, ipi ham, sepai pan ji, natoh ji, ipi ji a, jankhang kim a, akitho jou lou ding ahile, Mincha masanga jong aman thei. Mincha masanga jong Slikhot abol thei. Hitabanga Slikhot houbung in, Slikhot Mincha masanga Slikhot abol um uva ahile, Chazan pa in Talit Gadol asil ding ahi ti chu. Shulchan Aruch Siman 581, Halakha number 5 na chu. Ban le school teacher ho, yeshiva teacher ho, yeshiva rav ho in jong, hiche custom, hiche Slikhot hi agabol sese u jong angai poi ti chu. Ajeh chu gabol u hen lang, jankhang kim a kitho u hen lang hile, lel diu ahi chu. Alel teng leu, ahi dingdol tah a student te ho loi chu, ahi dingdol tah a, ahin hil thei lou ding, ahin hil thei lou teng le, akin abol dingdol kibol doh talou ti ahi chu. Hinla, Elul lha sung ahilou jongle, Rosh Hashanah toh Yom Kippur kikah a hi, khatvei ham khatvei vang chu abol got angai e ti chu. Tun, yeshiva student ham, Torah jil khova mi ham, Torah jil mi ho ham khat chun, Torah hi jan gei tahtah gei a jong asim ji, ajil ji ahi ahile, amapa hi jan khangkim gei a jong Torah sim mi, jil mi ahile, a Torah jil chu jil ding, jan khangkim ahung lhin lhin le, Slichot, minyan um hih jongle, achangseh a jong Slichot thucheng ho, Slichot lekhabu ho lah a ho khu asim ding intin, minyan um hih jongle, tia chu asim lha ding intin. Chuti jou tengle chun, Tikkun Chatzot abol ding. Tikkun Chatzot abol jou tengle, lemut ding. Hiche lah a hi Slichot toh Tikkun Chatzot hi hoiche joh loupi jo am iti ahile, Tikkun Chatzot loupi jo nalai ahi ti chu. Tikkun Chatzot hin Pathen hi influence ha bol a abol doh jo nalai ahi ti chu. תיקון חצות קודם השינה, וכידוע, סדר תיקון חצות עדיף יותר מאמירת סליחות. חזון עובדיה עמוד, page number 10 na a chu. Tikkun Chatzot hi ha lou a loupi jo, Slichot sanga. Slichot hi gelnep ding hilou hijongle custom hintin. Tun Slichot chu namang tai. Slichot naman jeh a Shacharit nahung kikhop ta. Shacharit a chu nalulhu lo ta. Tefillin navei koi tabang. Tefillin vei puma lulhu aum ahile a punishment hi te jou lou ahi ti chu. Chijeh a chu adif chu ipi ham, Slichot sim da inlang Shacharit chu ahi ding dolin mang jon ati, tina hi kit nalai chu, loupi jo kit nalai chu, Slichot chu custom hi a, Shacharit chu chayav, ateitei. Hintin, Slichot nasim jeh a, Shacharit lunggil tah a natao thei lou lo ding ahile, Slichot sim da jon ati chu. Slichot hi, עיקר אמירת סליחות צריכה להיות בכוונה ובנחת המיתון בהכנעה יתירה, ובפרט הי"ג מידות כמו שכתוב. Slichot kiti hi a main point chu ipi ham iti ahile kisih ding, concentration nei ding. Lunggil tah a sim ding. Gamo penpen ding hilou. Sim thei ahi nai tia, gamo simsim ding, gamo eu eu ding, gamo sahsah ding hilou. Ala ngaisah mana, la sah nom mana. חטאנו לפניך. La ngai tave, a-o kai chu angai tave ti ding hilou. חטאנו לפניך nati be le khun nalunggel a nachonsetna ho, nakisih dan ho chu nagel ngai e chu. Achuti lou ahile, Slichot chu mo sim a naga sim a, mo eu a naga eu ahile, akanatna umlou. Chusanga chu nomtah in na imut jong aga suboi kit nalai, nomtah in imu inlang, Shacharit joh chu ahi ding dol tah in mang in ti chu. Chijeh a hi, Slichot hi, okai kithip chu na e, paitan ho, okai kitetna hilou e chu. La kitetna hilou e chu. Lasa chantor competition hilou e chu. Kitetna, kivetlhahna hilou. Kei ka o asangin, kei o gingtah in kasa thei in, nal deu in kakai thei e, tina hilou pi chu. Pathen koma ngaidam thum nahi chu. Ti chu kigel tang, ipi sim nahi ham, ipi sa nahi ham, ti pa na kigel ngai. Thil kiti hi mo bol bol thei hilou, chijeh a chu thil hi gel det det ngai chu. Slichot sim teng le chun adih dia ilunggel a hi, לשפשף במעשיו ולחזור בתשובה שלמה. Na lunggel a, na thilse bol ho chu, na gel a, kisihna na nei got ding. Bol kit talou ding. Jom kit talou ding tia hi lunggel na kigel lha ding. Ti chu hintin, achaina dingin. Shofar imut pau khu, mihem hinkho avetsah e chu. Agit pa khun. Tasrat a khu. Tav, Shin, Resh, Tav. Tav a kipan a, Tav mama a kichai. Tav chu ipi ti kimut nam, tu jang pet na, abung abai umlou, akoi le umlou, ajang le umlou, asang umlou, anem umlou. Tu tia kimun amasapen a. Abana pa chu, shin a pat na chu, tu, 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 hung bong ta chu. Aban kit na tarat pa chu, resh pa chu, ipi ti hung kimun kit tam, ta, ta, ta. Abong atam atam ta chu. Abana achaina tav a kikhum kha kit, tav chu, ipi ti kimun kit nam. Tu. Tichun mihem hinkho avetsah e, ti chu. Mihem jong ahung pen til le tav masapa, tav a kipat na, tav a kichai. Tav masapa chu naosen ihi lai, ikhangdong lai, nolna bei ihi lai pa chu. Chulai pa chu jang jel a che, akoi le asang le imacham lou du ati chu, naosen hinkho iman lai u, isen lai u, ikhangdong lai u, imachai a setna lunggel jong inei nailou khang u. Chepa chu vetsah. Chepa mipa chu hung khanglen cheh a. Kum 13, kum 14, kum 15, kum 16 ahin phah, kum 18 ahin phah. Chuchu themkhat hung se jep, hung se jep, hung se jep ahi chu. Tu, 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 thum vei. Tamtah hilou, thum vei kalval hilou. Aban kit na chu, kum 18 ahin phah ahin khel a pat na hi, setna tin cheng lashon hara, Sabbath palkehna, ajat jat e. Bitul Torah, Torah sim thei ding dinmun a um sim talou, adon talou, mitzvah don talou, ima jouse don talou, chonsetna tin cheng ahin bol ta. Ahinkho jong golnop ngen, golnop ngen hinkho ahin mang. Chuchu, ta, ta, ta. Chonset sim seng lou, abol pa chu ahinkho hi keh deh duh jing ahi ta chu. Akeh dim ahi ta chu. Hiche hinkho chu ahin man, ahin man, ahin man, ahin man, ahin man. Hung teh ta. Ateh phat na chu tha nei talou. Thilse jong bol ngapcha talou, thilpha jong bol ngapcha behseh talou. Chuchu, naosen ahi lai, khangdong ahi lai, hinkho tabang chu ahin man kit ta chu. Ti asin. Chepa chu achaina, shofar mutna achaina, tu jang jel a ikhum kha pau khu. Jang jel a kipat a, jang jel a kichai. Akah a teni chu, khat chu keh thum hi a, khat chu keh ko lang. Tu, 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 to. Tu, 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 brass a kithe pa chu. Chujou teng le, achaina khum kha na jang jel a che kit. Tu, ti pa chu. Iteh nunga chonset hung kibol ngap talou, tha inei talou jeh a chu, jang jel a che kit ta. Hiche chun shofar in eihil u, ihinkho pau. Chuchu hintin tuni iseidoh thei sun u, iseidoh jouse hi Pathen in phatthei eiboh peh hen lang, hiding dol tah a, chu vadih tah, lunggil, lunggel pumpi, lungsung pumpi a, kisemthahna dihtah, kikhel lamdangna dihtah a, ikikhel lamdang theina diuvin, Pathen in, tuni nikho a, Divrei Torah isei jal u hin, ilungkot u eihonpi u hen lang, aman eikithopi u hen, eiho hi tahsa phe le vo nei ihiuvin tin, Yetzer Hara in eibutbut jing u hi a, Yetzer Hara in jong eijojo jing u hin tin, Pathen ama tah in eikithopi louva ahile, thil kiti hithei lou ding ahi jeh chun, tuni Divrei Torah isei jal uvin, Pathen in eikithopi u hen lang, chukit jongle, Khatufim ho, kidnap a um ho jong, damsel a, dam le bitna, a insung mi, anu apa ngai tahtah ho toh, kinungmu thei kitna diuvin jong Pathen in eihuhdoh peh tauhen. Baruch Adonai leolam, amen ve amen.